Om Swastiastu. Inggih pitaking nawagang titiang matur majang ring para pamirsa sinareng sami. Sane mangkin titiang jagi ngaturaken tembang geguritan. Sane ambil titiang saking geguritan Watu Gunung utawi runtuhne Watu Gunung. Inggihan punika nganggen pupuh durma. Nggih, pacang kawitin titiang. Re sampun ida pole andal ring angga sakti nung kasin tuduh yang rare sida ngaruh kadang tur ngusak asik sampun katang keanggen caru ring ibu pertiwi para pati taler sami kepademang sekadimangan tegang pitik dalar mahanata
Sane kebawas wisesa nentan sidang ngangkepin Raris ngelarang Naya payung luweh sandi mahonata sami manyikyang raga aku nyenem likur diri Sora wiku kocang sang watu gunung karja saking saluwering saling timbang niwaking senjata sakti sang watu gunung teguh etan kocabang amuke kadi tate
saka siki kepantigang wenten talang saneka pecik dan sida ngawalengas maplisahan nunas urip watu gunung raris ngandika bangras yen ing cai nodot urip gumine makejang jane serang ken gelang gelah padidi rajegin cai manga kejang anggon gelah pepati parawiku maka sami nyembah titiang wantang sairing satitah sang nateng
Nyiki angjawagate sami durmadak nata ngawewenang hamareng bumi. Om Santi Santi Santi. Kirang langkung Kidyang Unas Pengampura.